match going to play out? Are we going to witness a blow-up here? Yeah, let's let these two fight forever. Still slugging it out here. That's the jump in they were scouting. Smart decision. Fires off an overdrive arc. Adding that to the mix will change the pace of the match and keep the opponent on their toes. It's backed into the corner with pressure building. Ooh, something's building. I can feel it. Ha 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 ha